Mejuah-juah man banta kerina perpulungen Tuhan, seh ka paksana kita ngelakoken kebaktin Minggu i bas jabunta masing-masing. Ope denga kita megiken Kata Dibata si jadi pergegeh man banta, mari ras kita ertoto, ertoto kita. Isehken kami bujur man bandu, o Bapa si i Surga, i bas penegu-negundu kegeluhen kami, seh i bas paksa enda pe kami kerina lit i bas mejuah-juah. Janah pe iatankenndu denga kami ngelakoken kebaktin Minggu i bas jabu kami masing-masing. Kesah Si Badia dage si erdahin i bas pusuh kami, segelah ngasup kami guna ngaloken, dalanken katandu i bas geluh kami si tep-tep wari. Ngerana dage kam man kami anak-anakndu, sebab kami enggo sikap megikenca. I bas gelar Tuhan Jesus Kristus, reh kami ertoto man bandu. Amin. Perpulungen si kelengi Tuhan, Kata Dibata si jadi nats khotbahta, ibuat i bas kitab 2 Kronika, bindu 24 ayat 1 seh ku ayat 14. 2 Kronika 24 ayat 1 seh ku ayat 14, bagenda katana. Joas Raja Juda. Joas jadi raja Juda sanga umurna 7 tahun, jenari merentah i Jerusalem dekahna 40 tahun. Nandena gelarna Sibia, asalna i kuta Berseba nari. Ilakoken Joas sue ras si ngena ate Tuhan, kidekah Imam Joyada nggeluh denga. Ipilih Joyada dua kemberahen man Joas, janah ipupusna piga-piga anak dilaki ras diberu. La ndekahsa kenca Joas jadi raja, iputuskenna pekena rumah pertoton. Isuruhna imam-imam ras kalak Lewi lawes ku kuta-kuta Juda pepulung duit, guna pekena rumah pertoton e i bas tahun ku tahun. Ikatakenna maka pedas idahiken, tapi ipelaun-laun kalak Lewi. E maka ilebuh Joyada pemimpin kalak e jenari nina, "Engkai maka la ituntutndu kalak Lewi pepulung pajak i bas rayat Juda ras Jerusalem nari, sue ras si enggo itetapken Musa, suruh-suruhen Tuhan e, guna nampati Kemah Perjumpan e?" Pengikut Atalia diberu si jahat e enggo ncedaken rumah pertoton, janah enggo ibuatna barang-barang si badia si lit i je guna ipake i bas ersembah man Baal. E maka isuruh raja kalak Lewi erbahan peti guna ingan pepulung duit ras namakenca i bas pintu gerbang rumah pertoton. Imomokenna ku belang-belang Jerusalem ras Juda, gelah kerina kalak mereken man Tuhan pajak si ituntut Musa, suruh-suruhen Dibata e si tangtangna nai itetapkenna ipepulung i taneh si mesawang. Megi si enda meriah ukur bangsa e ras pemimpin-pemimpinna. E maka ibabana pajakna, jenari itamakenna ku bas peti e. Tiap wari peti e iendesken kalak Lewi man pegawai istana si ertugas guna si e. Kenca peti e enggo dem, duit e ipedarat sekretaris istana ras si mewakili Imam si Mbelin, jenari iulihken peti e ku bas inganna. Alu bage melala duit ipepulung. Duit e ibereken raja ras Joyada man kalak si ertanggung jawab pehuli rumah pertoton e, jenari iupahi kalak enda tukang batu, tukang kayu, ras tukang besi lako pehulisa. Kerina si erdahin e tutus, E maka Rumah Pertoton e enggo ka mulihken bali ibahanna ras tangtangna ndube, janah paguhna pe bage ka. Kenca enggo dung Rumah Pertoton e ipehuli, emas ras pirak si iba ibereken man raja ras Joyada. Emas ras pirak si iba e ipergunaken erbahan baskom-baskom ras erbahan alat-alat si deban guna Rumah Pertoton e. Terjeng jenda pengogen kerna nats khotbahta, si jadi tema man banta i bas minggu enda, pekena-kena Rumah Pertoton. Perpulungen si kelengi Tuhan, i bas kalak Jahudi, Rumah Pertoton e seh kal pentingna. Sebab Rumah Pertoton e, e me ingan kerehen Dibata. Rumah Pertoton e, e me ingan lako nehken persembahen man Dibata. Bage pe Rumah Pertoton e, e me sebagai pusat pembelajaren kerna Kata Dibata. Rumah Pertoton e labo hanya sebatas fisik, tapi Rumah Pertoton e, e me ingan perjumpan antara manusia dengan Allah. Segelah perjumpan e teridah kebadianna, la banci lang Rumah Pertoton e harus ipekena. Kerina peralaten, barang-barang si lit i bas Rumah Pertoton e tuhu-tuhu e banci menunjang perdalanen kegiaten peribadahen si ilakoken i tengah-tengah Rumah Pertoton. Guna terbagesen kita ngangka kerna perawaten inventaris i tengah-tengah gerejanta, mari sigargari i bas khotbahta. Perpulungen si kelengi Tuhan, i bas nats khotbah ituriken kerna kecibal Rumah Pertoton paksa si e enggo ceda, ras barang-barang si badia enggo irampas pengikut Atalia. I bas masa pemerintahen Joas jadi raja Juda, i bas la ndekahsa ia raja, iputuskenna guna pekena Rumah Pertoton. Silakoken Raja Joas guna pekena Rumah Pertoton e me, isuruhna kalak Lewi lawes ku kuta-kuta Juda pepulung duit, janah isuruhna erbahan peti guna ingan namaken duit ras itamaken i lebe-lebe pintu gerbang Rumah Pertoton. Bage pe imomokenna ku belang-belang Jerusalem ras Juda, gelah kerina kalak mereken man Tuhan pajak si ituntut Musa. Megi si e meriah ukur kerina kalak, jenari ibabana pajakna itamakenna ku bas peti e. Tiap wari peti e iendesken kalak Lewi ku pegawe istana. Jadi duit si terpepulung iserahken Joas ras Imam Joyada man kalak si ertanggung jawab guna pehuli Rumah Pertoton e. Jenari iupahina tukang lako pehulisa, janah kerina emas pirak si ibahanna jadi baskom, alat-alat si niperluken i bas Rumah Pertoton e. Jadi teridah uga Joas sangat peduli man Rumah Pertoton. Teridah uga ia mempercepat kerinana. Uga gelah pekena Rumah Pertoton e banci terlaksana dengan baik. Janah pe kerina kalak Lewi, jelma si nterem, pemimpin-pemimpin iajukna guna muat bagin. Janah teridah kerjasama yang baik erbahanca Rumah Pertoton ndai banci ipekena mulihi ras menam seri ras bangunen si sebelumna. Perpulungen si kelengi Tuhan, i bas nats khotbahta enda, isungkun kita kerna kepedulianta nandangi Rumah Pertoton kidekah enda. Enggo nge kita ergiah-giah lako pekena-kena Rumah Pertoton? Ntah lit denga nge bas kita si iakapna e la tanggung jawabna? E maka lit ka nge i bas gereja si deban, iarapkenna kalak si deban pesikap Rumah Pertoton. Kenca enggo sikap, hari Minggu manusia nembah man Tuhan, Senen seh Sabtu lembu ras kerbo me nggagat i bas gereja e. Erkiteken la lit bagin, la lit tanggung jawab, la lit kepedulian jemaat ndai nandangi rumah Tuhan. Perpulungen si kelengi Tuhan, i bas ogenta uga Rumah Pertoton enggo beralih fungsi. Jadi Rumah Pertoton e lanai hanya sebagai ingan perjumpaan antara manusia dengan Allah, tapi enggo ingan erbinaga. I ja i bas paksa e, i bas wari raya Paskah, kalak Jahudi i japa pe ia tading, mulih ia ku Jerusalem guna ngerayaken Paskah. Sebab wari Paskah e wari raya si sangat penting kal man kalak Jahudi. Janah e me jadi kesempaten man imam bage pe si erbinaga guna ngelitken persembahen tutungen e me rubia-rubia. Bage pe si nukarken sen. Imam ras si erbinaga ndai enggo ersada arihna guna ndatken keuntungen arah situasi si terjadi. Sebab persembahen e mehuli ntah la mehuli, enda imam nentukenca. Enggo pe ibaba adi la mehuli nina, terpaksa isambari. Jadi i bas Rumah Pertoton e, kerina persembahen e enggo mehuli. E maka, la pe iwajibken, enggo isaranken segelah kerina kalak muat persembahen guna ipersembahken i bas Rumah Pertoton e. E maka suasana Rumah Pertoton ndai enggo bali bagi tiga, gejek, lanai si begin sada ras si debanna. Ngidah situasi e, Jesus erbahan cambuk, jenari iligasna gelah kerina rubia-rubia asuh-asuhen ndai ndarat. Itunggalingkenna meja ingan nukar sen. Janah ngerana Jesus nina, "Ola bahan pengangku jadi ingan erbinaga. Perpulungen si kelengi Tuhan, sadar ntah la sadar kita, megati Rumah Pertoton e beralih fungsi si bahan. E maka labo kita mamang, ope kebaktian, i bas erdalanna kebaktian, kenca dung kebaktian, lit kalak rusur ercakap-cakap i bas gereja, ibahanna ka lapakna. Asa kai erga cina tomat, asa kai erga bedak, asa kai erga baju ras si debanna. Si erbahanca kehadirenna, sorana mengganggu kalak si tutus beribadah. Jadi lit ka nge kalak rusur berbinaga si mengganggu perdalanen ibadah di tengah-tengah gereja. Hati-hati kita. Adi i bas beribadah, la banci ise pe erbinaga. La banci ise pe kita enda menawarken binaganta man kalak si deban. Jadi ibadah e, e me fokus kita ku bas penyembahan kepada Tuhan. E maka aturna la lit nari sora-sora, la lit nari si gejek. Jadi kerina kita natap ku lebe, natap ku bas kerina perdalanen kebaktin si lakoken kita, alu bage lit luahta mulih. Tema si seh man banta i bas minggu enda, pekena-kena Rumah Pertoton ikaitken ku bas perawatan inventaris gereja. Rumah Pertoton e me ingan kehadiren Dibata. Erkiteken ingan Dibata harus sijaga kebadian alu njaga ras ngerawat kerina barang-barang si lit, segelah teridah mehuli ras awet tahan lama. Megati kurang denga kita mperdiateken barang-barang si lit i tengah-tengah gerejanta. Lit deba terbabana mulih, lanai ka ulihkenna mulih. Lit deba mbuesa si kuitca, si la beluh pe pebeluh-beluhna bana, piahna lampas ceda. Lit deba la ia tamakenna ku bas inganna, e maka setiap perlu daram-daram. I bas kita pekena-kena gerejanta bagi si lakoken Joas ndai, kita kerina harus meriah ukurta muat bagin i bas ngelitken inventaris gereja. Jadi asa ukur, asa gegehta lit, siendesken uga gelah inventaris e banci ilengkapi. Uga gelah barang inventaris e banci mejile, awet. Memang teridah kal kinirsadanta i bas kita mpepulung dana guna ngelitken inventaris gereja. Tapi la teridah kinirsadanta i bas ngerawat, i bas mpekena-kena barang inventaris i tengah-tengah gereja. Megati denga la siakap e tanggung jawabta. Megati e siakap tanggung jawab orang-orang tertentu, ntah pe si membidangi inventaris e. E maka, ceda pe barang-barang i bas rumah pertoton, i bas gereja, labo jadi persoalan man banta. Lit deba, i bas ceda barang-barang, merawa-rawa ia. Tapi labo lit jalan keluar si ibahanna. Tapi uga kita anak-anak Dibata harus sibahan kerjasamanta si mehuli. Enda siban roster perpulungen jabu-jabu sektor, pegancih-gancih guna kebersihen i gerejanta. Tapi labo piga sektor si ngelakokenca. Lit ka sektor ndai erkiteken ia rusur erbahan gotong royong, sektor si deban lang, dungna turah kemalasenna, lanai idahikenna. Tapi uga kita kerina perpulungen Tuhan, muat bagin kita sue ras talenta kengasupen si lit i bas kita. Memang labo kerina beluh nyetel sound. Labo kerina beluh nangkih-nangkih. Labo kerina beluh pekena listrik ras si debanna. Tapi i bas kita beluh, kita muat bagin. Jadi muat sampah, napu, ngeruahi dukut, pekena-kena tanaman kuakap kerina nge enda kita beluh. Labo lit si la beluh kerna si enda. E maka labo lit alasen guna la muat bagin. Adi sikap ateta, adi mehuli ateta perdalanen kegiaten i tengah-tengah gerejanta, harus kita ikut muat bagin. Alu bage, perjumpanta dengan Tuhan e tuhu-tuhu sigejapken ras malem meriah ukurta i bas kita ngikuti kebaktin enda. Uga kapndu banci meriah malem ateta i bas ngikutken kebaktin e, adi peralatenna pe labo mehuli. Adi peralatenna pe misalna ceda, adi peralatenna pe misalna la pada tempatnya, tentuna enda mengganggu pemandangenta, mengganggu kenyamanenta. Si erbahanca lanai tutus ateta i bas ngikuti kebaktin i bas tengah-tengah gerejanta. Memang i bas ngerawat inventaris i tengah-tengah gerejanta melala tantangen si nihadapi kita. Lit deba katakennalah kita petua-tuaken, lit deba mencurigai, menuduh ras si debanna. Mari siusih semangat Nehemia ras bangsa Israel i bas ia membangun tembok Jerusalem. Aminna pe lit tantangen arah Sanbalat ras Tobia si berusaha guna menghambat pembangunen tembok Jerusalem e, tapi tetap iteruskenna, janah ergiah-giah ia ndahiken dahin seh dung. Jadi litna tantangen la erbahanca patah semangatna. Lit deba, aku adi bage kal buena tantangen, nggo me ngadi. Nggo me lanai pernah terusken, nggo me kalak si deban saja ndahikenca. La kita ngasup nggeluh i bas tekanen. Padahal i bas tekanen e situhuna i je sicidahken maka labo kepe gegeh kengasupenta si erbahanca kerina dahin-dahin e terdahiken alu mehuli. Tapi Dibata si nampati kita. Maka tetaplah kita semangat. Mari kita kerina perpulungen muat bagin kita, segelah barang-barang inventaris i tengah-tengah gerejanta pe tuhu-tuhu banci mehuli ras ipergunaken sue ras fungsina guna menunjang perdalanen kegiaten i tengah-tengah gerejanta. Tuhan si masu-masu kita ras kita ertoto, kita. Bapa si di Surga, bujur ikataken kami man bandu i bas enggo ingetkenndu kami pekena-kena merawat barang-barang inventaris i tengah-tengah gerejanta. Segelah tetap min kami bekerja sama, sue ras talenta, kemampun, gegeh kengasupen si lit i bas kami. Alu bage, banci pe terawat gerejandu enda, dingen kami pe merasaken kenyamanen i bas kami beribadah kepada Tuhan. Papanken dage katandu enda segelah turah erbuah i bas pusuh kami sekalak-sekalak. I bas gelar Tuhan Yesus Kristus reh kami ertoto man bandu. Amin.